Bundu. Le cucas an nuas tá tuair is 6,000 bundúchasach a campal os cór na cuairte uachtarí federálí an ard chahar na Brasilia, mar agóide gunne leasú an reachtaíart a bhaine le charman na mundúchasa a tá meas sa chuairt sin faoi láthair. Bei tionchar miltena ag an leasú sin ní bhhain a rinthaid trefannaí a chur an waris weistí in bhfuil cónaí arthú fasta, faris atá ríthhabhachta mar is áil dá chaach don phlánead seo an na omlainne. Tá scéal casta a seohé go hachamar. Faoi bhunrat na Brasilia, tá cearta ag gach pobal bundúchasa harman da go héin in na geantar dúchas. Ach chúisnaí éagsúla níl teorneachai os cin 300 charman marcailte go hofiiciúil fós. Rud a agan ghfuil breis agus 300 pobal bundúchasa gan charman. Is séir de tá sa leasú a tá bhallú ag rialtas an nuachtaráin Jair Bolsonaro ná nach mé cearta a dearman héin festa a haag na pobal bundúchasacha sin a bhí fós na gcónaí a deilte dúchas an leir fógraíú bunreacht na Brasilia an cuiiciú laga ar a fóhar 9-8. A bhaca leile buile an weiste bheits sa leasú don na héalamh harman da go héin ag pobal bundúchasacha a dí halbhaíú ribh an déita sin.